Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sensi mus de wan sani di ala sma mus kan abi. Du bisnis nanga bangi, disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki ini wan ten pe ala sma abi den reti nanga wan ten pe wi e libi now ya so. A de prenspari taki ala sma kan teki prati na a ekonomia fu wi kondre. Dati ede meki sani poti a tapu papira di den e kari Nationale Financiële Inclusie en Educatie Strategie 2024-2027. Freida di psa de, dan den bigin nanga a fosi pisi fu a plan disi. Granlanti fu Sranan poti anu skrifi ondro tu dokumenti di sa mu sorgu taki abra siksi mun Sranan kan bigin nanga san den e kari e-passport. Leki fa den meki a owru ID karta teki presi gi a nyun wan, so a sa de nanga passport tu. So a wan fu den dokumenti na a tori taki den passport disi kan meki prati nanga a di fu tu dokumenti na fu seti a moni fu hari a proyekti disi. Moro nanga moro ai e fadon a tapu Sranan fu du bisnis nanga te wi e taki abra oli nanga gas tori. So wan delegasia fu wan kompania di den e kari Libaton Grupu siti presidenti Chandrikapersad Santokhi fu meki en leki edeman sabi taki den wani pusu moni na ini a kondre disi. Freida di psa de, dan den ben knapu a tapu a stupu fu wi presidenti a tapu en kabinet. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.